Jadi ini bertiga nih, tiga dakocan gue serahin lagi dah ke lu buat lu urusin dah. Lah, Nya mau pulang ke Ciledug. Buru-buru amat ya. Nyobain dulu napa kuenya. Ya. Nah nih, nih, Nyak. Ayo bawain jeans metal dari Ciamplas. Kalau pakai nih, aduhai dah, kayak penyanyi rock ya. Elah, kata gua Redi Jayusman. Udah, ayo mau pulang. Dan kayaknya Nek, maafin aja, Nek. Yang ke satu karena ayo udah ngerjain Kong Sanusi. Iya. Yang kedua karena udah ngabisin nasi sama lauk sebakul. Iya. Maafin aja, Nek. Maafin. Baru Ya. kali ini nyamumun diputusin sama cowok. Cowoknya nyarepin bakalan awet sama nya. Kong Sanusi. Dia malah mutusin enya. Ya Robi. Kenapa nasib saya jadi begini? Salam. Bang. Babe. Asik babe pulang. Asik pulang. Pulang. Wah, kotornya habis makan. Makan mulu lo. Tuh, udah masuk, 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 masuk. Ya. Bawa oleh-oleh nih. Ini dong. Badal garet nih, Be. Bukan. Apaan, Be? Pempek. Wah, pempek dari Bandung. Oh iya. Lagian. Nah, nih. Well, mana gini? Lu, Lah, nah lu dibawain gitu aja. apaan nih? Siapa? Makan mobil kali ya? Itu lontong itu. Oh, lontong, apa tolong? Lu makan lontong dari kereta ya? Iya. Lu lagi bangunin kagak bangun-bangun ya udah ya makannya sendiri. Makan berapa lo? Nih, nih, nih. Makan berapa lo? Empat. Wah, empat. Banyak Tuh, kue sekali. tuh. Wow, Nah, itu pelan-pelan. Nih. Lu nih. ini. Ya elah, Tolong. rebutan nih. Bapak lu baru pulang bukan sediain minum, malah mengambil kue lu pada lu. Oh, gimana, Be? Honeymoon nih? Rame gak, Be? Rame gak, Be? Itu toh bulan madu kedua. Iya. Honeymoon rame, lu kata diskotik rame. Nih, babe sama nyak lu ya. Nih, jalan-jalan ke Tangkuban Perahu ya. Terusnya ke Lembang. Oh, ya. Lembang. Terusnya ngeceng deh di Bib sama di Wah, keren Studio banget. It's. Studio It's. Iya, It's, It's. Tau nggak? Katanya sakit AIDS. Berasa kagak punya anak lagi Oh, tau nggak kagak sono. punya anak lagi. Oh, tadinya tuh babe sama nya tuh mau tinggal di sono, mau tinggal di Bandung. Makan, makan. Kaban keinget tampang dulu yang ke bapau. Bapak, bukan hanya ketemu kayak cucur. Cur-cur. Deh, bagus sih kata bapau lo. Ya. Jadinya tuh pengen kangen lagi gitu sama lo pade. Iya, Nyak. Enakan di sini, Nyak. Iya. Nenek lu mana nih? Iya, nyanyi nyamumun mana? Ada yang belakang. Nyak. Nyak. Itu dia, Nyak. Itu dia. Ngapain? Nyamumun mau kemana? Pakai bawa tas segala. Lah? Lu pade kan udah pada pulang. Ah. Jadi ini bertiga nih, tiga dakocan gue serahin lagi dah ke lu buat lu urusin dah. Lah, Nya mau pulang ke Ciledug. buru-buru amat ya. Nyobain dulu napa kuenya. Ya. Nah nih, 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 Nyak. Ayo bawain jeans metal dari Ciamplas. Kalau pakai nih, aduhai dah, kayak penyanyi rock ya. Elah, kata gua Redi Jayusman. Udah, ayo mau pulang. Dan kayaknya nya nggak bakal kesini lagi. Lu kalau pada kangen ke rumahnya aja ya. Hah? Nya kok ngomongnya jadi kayak gitu sih? Banyak banget. Nya ada masalah apa Enak sih. Kagak, Apa ada masalah sama gusinya? kagak. Nya cuma kagak bisa deh kalau harus tinggal di sini. Terlalu banyak memori di rumah ini. Yang nya sempet catet, yang kayaknya bakalan ya, dicatat di diary aja gitu. Masalah apa ya? Jadi bingung. Ceritain dong, ceritainnya, ceritain. Nah, apa sih ini? Ceritanya panjang, waktunya kagak cukup. Ya elah, kagak cukup sinopsisnya aja deh. Pasti gara-gara lo nih. Bau nih. Gak kuatnya di sini. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nyamumun, please help me please. Ya, lo kenapa, Min? Kenapa? Lu Sanusi kesabrutan. Surupan. Lah, Iya. Sanusi kesurupan, kenapa Nyak Mumun yang lu panggil? Panggil aja Wak Sobri. Wak Sobri kan biasa ngusir syaiton. Iya, Nyak Mumun sih bisanya cuma ngusir ayam doang. Iya. Udah, Poro Gaye, Bang Jali. Udah dipanggil Wak Sobri udah dari tadi malah. Nah, terus? Terus suruh Wak Sobri suruh manggil Nyak Mumun. Katanya yang bisa ngusir tuh setan cuma Nyak Mumun. Lah, bisa Bisa begitu. Iya. Sehabis putus cinta sama Nyak Mumun, Bang Sanusi jadi ngelamun terus. Nah, ketampar setan dah tuh. Iya. Please, Nyak Mumun. Apa nih? Ih, ngapa tuh? Duh, Umi, ngapain lu kemarin-kemarin? Hah? Hei, gue sih nganterin nenek gue. Kakek lo tuh yang nyuruh nenek gue kemari. Kakek lo tuh udah ngebet. Elah ngebet-ngebet, katanya bisul. Dari mana datangnya Linda? Nah, lu. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya ente? Ente. Lo kok bisa kemari? Wah, setan kali ya. Gue datang dari pohon sengon. Sengon. Dekat kuburan kulon. Kulon. Tiap hari gue lihat anak-anak kecil pada musuhan. Gue kagak demen. Engkong Sanusi punya cucu. Lagi musuhan sama cucunya si Momon. Gue kagak demen. Makanya gua mampir kemari. Habis ini gue mampir ke si Momon. Pada baikan ya, cepetan. Baikan cepetan, Nyak Mumun kesepet setan. Cepetan. Kecuali kalau melulu pada baikan, gue baru mau pergi. Tuh, cepetan lu baikan daripada nenek tampol. Ih, cepetan ya. Cepetan. Mau gak lo? Mau. Ya elah. Ya. Udah, yang beneran ah, yang beneran. Kagak enak. Ayo cepetan, cepetan udah. Biar kagak lamaan. Biar kagak lamaan tuh jadinya. Udah. Lu kenapa jadi giting begitu? Akur lu, sakit lu. Kagak sakit deh. Nah, gitu dong. Sekarang gua mau pergi. Tapi syaratnya, Lu ada syaratnya lagi. Ya Mumun kudu balik lagi sama Kong Sanusi. Nah, Ya, Kagak ada yang boleh. Apa namanya tuh? Menghalangi. Iya, menghalangi hubungan mereka. Jadi, Gua bisa marah. jadi maksudnya demenan lagi gitu, Bang. Iya. Kagak ada boleh yang ngalangin. Loh. Cucu-cucu Kong Sanusi sampai cucu-cucunya Mumun. Setuju gak? Setuju. Setuju. Tujuh. Tujuh. Setuju. Nah, gitu dong. Sekarang gua baru mau pergi. Tapi satu lagi. Ya, gua ada lagi. Ada lagi. Nyak Mumun Ya, Nyak Mumun lagi. kudu cium pipi aye. Anak-anak berhubung ini 17 tahun ke atas, makanya anak-anak keluar. Udah cepat. Cepat. Kita main ke lapangan yuk. Kita main ke lapangan yuk. Yuk. Tos dulu, Dulu. Ya, ayo tos dulu. Yes, kita Penonton, kalau melihat cerita tadi, adik-adik penonton lebih memihak mana? Si Endul apa si Nenek? Ayo, siapa? Endul. Kok Endul? Iya, Kenapa begitu? iya. Soalnya itu biasanya nenek-nenek itu suka ngatur. Sekarang Endul yang ngatur. Hei, jengkel ya? Iya, soalnya biasanya orang tua itu nggak adil. Gak adil gimana? Iya, kalau anaknya diatur-atur, tapi kalau orang tua kagak mau diatur gimana sih? Esan, yang namanya anak diatur orang tua itu udah wajar. Tapi kalau anak atur orang tua nggak wajar, itu namanya kurang ajar. Iya, tapi kan sekarang ini neneknya yang salah. Enggak ada yang salah. Semuanya kan udah baik kan. Si neneknya, si Endul sama si teman-temannya itu, sama kakek Sanusi juga. Kakek Panusi sih yang gara-gara. Oh, kok kakek Panusi emang kenapa? Ngapain suka lirik-lirik? Lirik-lirik si nenek.